lu jaw na n ahkyak ai, anhte a ma ni myu sha jawng de du na grau ahkyak ai, ngu hpe kanu kawa ni hpe asan sha chye na shangun yu ai lam re ngu, grai chyeju kaba sai. Ya nye na mungga ga baw dai kaw mu ai hte maren, bu hkawm ai ni i, anhte Myen hku nga yang, hkri taw du mya rai nga ai. Ya dai ni anhte daw dung taw nga ai ni mahkra mung, mungkan ga ntsa hta bu hkawm ai ni re, ngu i, ndai daw kaba, bu hkawm laika daw kaba 10 hpe hti yu ai shaloi i, anhte dai ni asak hkrung nga ai, kamsham ai ni a asak prat hte, dai aten na Israela bu hkawm ai ni a asak prat bung nga ai, i, ndai bu hkawm nga ai Israela myu sha ni kaw na anhte sharin la ra ai lam, anhte dum hprang ra ai lam ni hpe dai ni garan kachyan mayu ai lam re ngu. Anhte htaw pru mat wa ai laika kaw na, i, jaw jau laika, ya bu hkawm laika, daw kaba 1 htaw 7 du hkra, i, Karai Kasang matsun ai lam chyu rai nga, i, Karai Kasang hkyen lajang ya ai lam ni chyu re, ngu rai ting, lai wa sai bat tsun sai. Bu hkawm laika daw kaba 8, 9 kaw na gaw, Karai Kasang matsun ai lam ni hpe tatut hkan galaw ai, i, aten de du wa ai hpe mu lu ai. Ya bu hkawm laika 10 kaw gaw, taw Egutu mung kaw na pru wa ai Sina bum lagaw kaw nga ai, laning mi jan re aten ladaw ngut ai hpang, shawng nnan, taw Karai Kasang jaw da ai ga sadi lamu ga de bu htawt ai lam hpe Chyum laika kaw n mu lu. Dai majaw, bu hkawm laika daw kaba 10 daw kaji 13 kaw gara hku ka ai i nga yang, shing rai, shanhte hkawm ai gaw, da, ndai Israela myu sha ni hpe tsun ai rai nga, Yehowa Mawshe hpe hkang da ai hku, shawng hkawm hpang ai lang rai nga ai, shawng nnan na lang re, da i, Pahtama uzung naw hkri ngu hpe anhte chye na mai. Dai shawng nnan na lang, shawng nnan hpang ai lagaw lahkam htawt sit na matu, Karai Kasang Israela myu sha ni hpe lajang shangun ai lam lahkawng nga. Dai gaw hpa rai i nga, ndai gumhpraw hte galaw ai pahtau lahkawng hpe galaw shangun ai da. Ndai pahtau lahkawng gaw hpa galaw na matu re i nga yang i, shawa zup na matu i, nsen jaw na matu hte, ndai Israela myu sha ni kaw na lata da ai agyi ni zup na matu, nsen gawt na matu re da. I, pahtau lahkawng gawt yang, shawa ni, i, masat da ai shara kaw yawng zup ra. Pahtau langai sha gawt yang gaw, i, masha hkying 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 hpe up ai agyi du gyi salang ni yawng zup na matu, Karai Kasang lajang shangun ai re, da i. Dai daw kaba 10 hpe hti ai shaloi, pahtau nsen na na gawt yang gaw, i, shawa law law na ra ai re majaw, i, na na gawt yang, shawa ni zup na matu gawt ai re, da, rai timung, kadun ai hku na, ahkyak ai hku na i, ndai pahtau gawt yang jaw gaw, da, hpyen ni gasat wa ai lam hpe ninghkap na matu, hpyen rawt na matu, gawt ai nsen rai nga ai, da i. Ndai pahtau ni hpe gaw kadai gawt na i, nga ya, daw kaba 10 kaw, ndai Arun hte shi a kasha ni, hkinjawng ni, gawt ai lam hpe mu lu. Mayat tsun ai hte maren, shanhte a shawng nnan na hkawm ai lang hta i, shawng nnan pahtau kalang gawt dat ai hte, i, lai wa sai, htaw, bu hkawm laika 1 kaw na, htaw 4 kaw lawm ai hte maren, i, htaw sinpraw de na ni shawng hpang ai, i, hpang kalang bai gawt dat, nambat lahkawng ngu na gawt bang dat ai hte gaw, sin dingdung maga de na ni bai hkan nang ai da, nayi 4 zawn, i, masum lang ngu na bai gawt ai yang, sin na maga de bai hkan nang ai, i, hpang jahtum na mali lang ngu na gawt ai hte gaw, dingdung maga de na bai hkan nang ai da. Karai Kasang Mawshe hpe hkang da ai hte maren nga tsun nga. Dai hku, taw, ga shaka mungdan de shanhte ndai bu htawt ai, nawt ai lam hpe mu lu ai da. Ndai sinpraw maga de sa ai, i, Israela amyu lakung 12 nga ai, masum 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 garan ai, sinpraw maga de sa ai amyu masum a hpang kaw gaw, anhte yawng chye sai hte maren, Lewi a kashu kasha ni, i, ga shaka sumpu hpai ai masha, dai hpang kaw gaw ndai sum gap na matu sumpan hpai ai masha, sumgap na matu arung ram hpai masha ni matut na shara la na hkawm ai, hkawm ai. Chyum laika gaw gara hku tsun ai i nga, ni ning na ai hpang shawng, lahkawng ning ngu na shawng dut, ndai shata lahkawng ngu na 700 shani dat ndai hkrun lam hpe hpang ai. Sina bum ntsa gaw, Karai Kasang gaw kumla madun ai hku na, sumwi hte ka-up da ai kaw na, sumwi htawt mat wa. Sumwi htawt ai hpang hkan na Israela amyu sha ni bu nawt ai hpe mu lu ai. Ndai sumwi gaw gara kaw wa hkring ai i nga, ndai Hpara ngu ai nam maling kaw hkring ai shaloi, ndai nam maling kata kaw kalang mi bai dap jung re nna, Israela amyu sha ni nga ai lam hpe daw kaba 10 kaw ka da ai re. Bu hkawm taw nga ai ahkying ten hta, Karai Kasang rau nga nga ai, ngu lachyum rawng ai, ndai sakse sumpu gaw htaw shawng kaw na woi awn nna dap jung ai aten hta gaw, Israela amyu sha ni a ka-ang kaw Karai Kasang nga ai ngu ai kumla madun na matu, ga shaka sumpu gaw yawng a ka-ang kaw sum kata kaw nga ai, da i. Myit tsun ai ndai gumhpraw hte galaw ai ndai pahtau hpe gaw, ya na zawn e masha mahkawng na aten hta kawut ai sha n-ga, poi shani hkan e masha mahkawng na matu, kawut na matu Karai Kasang lajang shangun ai lam re. Ndai Chyum hpyan sara ni tsun ai gaw, ya Chyum laika gaw tsun ai shaloi, ndai Sina buk mana htaw Hpara ngu ai nam maling de hkawm ai gaw, 3 ya i hkawm ra ai hkrun lam re. Dai majaw, ndai hpaji ninghkring ni gaw hpa tsun ai nga, Israel amyu sha ni ndai ram wan lahkawng masum ram i bu nawt ai ngu gaw, lani mi shanhte mai 15 ram sha lu hkawm na re. Ding nga yang ya 3 ya hkawm ai ngu gaw, ndai Sina bum hte ndai Hpara ngu ai nam maling gaw, mai 40 jan, 45 ram sha tsan na re, nga na dai hku maram ai nga lam ni nga. Ndai gaw anhte chye na na matu, Karai Kasang gaw anhte lai wa sai daw kaba 9 kaw lawm ai, sumwi hte, Karai Kasang gaw Israel amyu sha ni hpe lam madun ai ngu hpe mu lu. Sumwi nga nga dingsa, Karai Kasang gaw Israel amyu sha ni hte rau nga nga ai, sum a ntsa hta sumwi nga. Ndai sumwi gaw hpa hpe madun ai i nga, gara de hkawm na, gara kaw hkring na ngu ai hpe madun ai da. Ya na pahtau gaw, pahtau dum dat yang, Karai Kasang Israel amyu sha ni hte rau nga nga ai ngu hpe dum na matu re da, Chyum laika gaw dai hku ga. Mayat tsun ai hte maren, ndai pahtau nsen gaw, hpa hpe Israel amyu sha ni hpe dum ra ai i nga, gara aten kaw zup na, gara aten kaw rawt na ngu ai hpe shadum na matu rai nga ai. Yanhte sumwi ngu gaw, Karai Kasang sum ntsa sumwi nga ngu gaw, Israela amyu sha ni hpe, shani kang chyingtung, jan kahtet ai shara re majaw, sai pru jang re majaw, katsi pyaw na matu sumwi hte Karai Kasang bau maga ai. Shana nga yang gaw, wan nhtawm hte, Karai Kasang lam madun ai, nga Chyum laika gaw tsun ai. Grai shani kang grai kahtet ai shara rai timung, shana gaw grai kashung ai shara re majaw, lum na lu na matu Karai Kasang gaw wan hte shalum ai, wan hte makawp maga ai. Dai majaw, ndai sumwi ngu ai a lachyum gaw Karai Kasang lam madun ai, ngu ai lam hpe anhte chye na. Dai majaw, dai kaw yu ai shaloi, Israela amyu sha ni gaw sumwi madun ai hpang de hkan ai, ngu hpe mu lu. Israela amyu sha ni sa ai hpang gaw sumwi hkan ai n rai nga. Dai hte maren sha re, pahtau nsen mung, dai hku sha re, pahtau nsen kawut dat yang, Israel amyu sha ni jin taw nga ra. Israel amyu sha ni jin yang she, pahtau nsen kawut ai n rai nga. Dai ni anhte pahtau nsen ngu mung, Karai Kasang shadum ai, Karai Kasang jahprang ai nsen re ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Sa taw nga ai aten rai timung, pahtau nsen na yang, jin jin rai ra, zup na matu kun, zuphpawng a matu kun, rawt na matu kun, gasat na matu. Shat sha taw nga timung, pahtau nsen na yang, jin taw nga ra. E, ngai n jin chye law i, hpang de she kawut u, n mai. Tsun yu ga gaw, dai ni i, sumwi hte pahtau ngu gaw, Karai Kasang a lam madun ai ngu hpe anhte Chyum laika gaw mu lu. Israel amyu sha ni i, jin ai ahkying kaw she, kawut ai nsen n rai nga. Israel amyu sha ni sa mayu ai hpang kaw hkan nang ai sumwi n re. Israel myu yan e gara hku hkam sha ai, gara hku byin mayu ai ngu ai hta, Karai Kasang gara hku lam madun ai, gara hku gara aten kaw nsen shapraw ai ngu gaw, grau na ahkyak nga ai, ngu hpe mu lu. Dai hpe anhte gara hku chye na mai ai i nga, dai ni anhte Karai Kasang a nsen, Karai Kasang a ra sharawng ai lam ngu gaw, masha a hkam sha ai lam kaw madung ai n re. Karai Kasang a ra sharawng ai lam, Karai Kasang a nsen hpe na ai ngu gaw, hkam sha ai lam n re, hkam la ai lam re, ngu hpe ya Israel myu sha ni a hkrun lam hpe yu ai shaloi mu lu. Chyum laika kaw mung anhte Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai sape ni a asak prat hpe yu ai shaloi, shawng nnan shanhte mu mayu ai mauhpa kumla ni hpe Madu Yesu law law galaw dan ai shaloi, grai kam na hkan nang ai rai nga. Rai timung, Madu Yesu hpe Roma ni rim hpang galaw, wudang ntsa kaw bai sat kau hpang galaw re yang, sape ni Madu Yesu kaw na bai htingnu mat wa, mayat shara dingsa hte bai wa mat wa. Hpa majaw, shanhte a hkam sha ai lam hte bung taw nga ahkying, Madu Yesu hpang hkan ai. Shanhte ra ai hku, shanhte byin mayu ai hku, mu mayu hku, n mu ai shaloi, Madu Yesu hpe tawn kau da, hpang de htingnu mat wa ai. Rai timung, hpang kalang Madu Yesu bai si ai kaw na rawt re nna, sape ni hte bai mu ai shaloi gaw, Madu Yesu kadai re ai hpe chye mat wa ai shaloi, Madu Yesu matut na hpa, mauhpa kumla ni n galaw sai, htaw lamu ntsa de lu mat wa ai rai timung, sape ni Madu Yesu hpang hkan nang ai gaw gade yak ai rai timung, asak htum hkra hkan nang ai hpe mu lu. Hpa majaw, sape ni chye mat wa ai, aw, Madu a hpang hkan ai ngu gaw, hkam sha ai lam de hkan ai baw n rai nga ai. Dai Madu a ga, dai Madu a nsen hpe hkan sa hkan nang ai, hkam la ai lam hte hkan nang ra ai, ngu hpe Chyum laika kaw mu lu. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe kam ai, Karai Kasang a nsen madat ai ngu gaw, tinang na mayu ai hku na na matu n rai nga. Karai Kasang lam madun ai ngu sai, tinang hkawm mayu ai hpang de, i Karai Kasang hpe gang mak na matu n rai nga. Anhte hkam sha ai lam hte n seng ai. Karai Kasang a mungga dai hku tsun yang, anhte myit kaw kam ai rai rai, n kam ai rai rai, anhte hkan nang ra ai, ngu ai lam hpe mu lu. Dai nga yang ga san nga. Ashara dai nga yang Karai Kasang a nsen re n re, Karai Kasang lam madun ai re n re hpe gara hku chye na law. Ya dai ni anhte law malawng ung ang ai dai rai nga. Chyum laika gaw sakse law law mu lu madun ai i, rai timung, loi dik htum ai hte, grai let twi chya ai, tatut byin ai lam lahkawng hpe tsun dan yu. Nambat langai, dai ni Karai Kasang a ga ngu gaw, asan sha rai nga, Chyum laika rai nga. Karai Kasang a ga hpe na mayu yang, Chyum laika hti u. Chyum laika nang hpe hpa tsun ai i, dai gaw Karai Kasang a nsen rai nga. Rai timung, Karai Kasang a nsen rai nga ai Chyum laika hpe hti ai shaloi, ndai Chyum laika hpe hti la nna, tinang chye na ai lam hte, kaga kamsham ai ni law law chye na ai lam bung n bung ngu hpe galoi mung shabung ra ai. Lama nna, ndai Chyum daw hpe hti re nna, tinang chye na ai lam hte, kaga kamsham ai law law a i chye na ai lam n bung ai rai yang gaw, nang hpe Karai Kasang ga shaga ai lam gaw shut taw nga ai ngu hpe anhte hkap la ra ai. Hpa majaw, ga san nga na re. Dai ni anhte Chyum laika ngu gaw, ka da ai shaning kanu ai 4000 ram rai sai. Chyum laika hpe chye na ngu mung ya dai ni na anhte kamsham ai ni chyu n rai nga. Chyum laika gaw sakse law law nga ai, masha law law chye na da ai Chyum laika re. Dai majaw, dai ni anhte asan sha chye na mai ai gaw, Chyum laika hpe, Chyum daw hpe hti nna, Karai Kasang gaw ngai hpe, i, wenyi ningnan hpaw dan nga ai. Ngai chye na hku kadai mung chye na na n re ngu na hkum shadu. Chyum laika hpe chye na na Karai Kasang hpaw hpyan dan ai sakse hkying kaba nga. Dai majaw dai ni, Chyum laika hpe hti na nna, dai gaw kadai chye na mai baw n re. Karai Kasang ngai hpe sha shaga ai nsen re ngu na, nang na taw nga ai rai yang, nang chye na ai nsen hte kaga kamsham ai ni law law a nsen shai taw ai rai yang, nang na ai nsen gaw Karai Kasang a nsen gaw n rai na re, Satan a hkalem ai nsen hte rai na re ngu hpe, dai hku anhte chye mai ginhka ai. Chye mai ginhka ai. Nambat lahkawng, gara hku ginhka mai ai i? I, gara hku ginhka mai ai i? Anhte Chyum laika gaw yu ai shaloi, Mahte laika daw kaba 11, daw kaji 28 kaw na 30 ngai hti dan na ga. Karai Kasang a nsen jet ai, Karai Kasang lam madun ai jet ai rai yang da, hkan nang ai a wa a myit masin kaw simsa ai, i, chyeju hpe lu la ai, kadau kadap n re, kahtet kamawt n nga ai, maru marang re n byin ai. Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, Mahte laika gaw, hkyi ba la lit li gun ai ni yawng hte e da, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Karai Kasang lam madun ai kaw hkan sa ai ni a prat hta, ban sa ai chyeju hpe lu la ai. Kalang kalang anhte Karai Kasang hpang kaw hkan ai nga na, i grai ba dum ai ni nga na re. Grai kalang kalang gaw she htap lap hka re na i, grai yu yang, gara hku tsun na i, pya ya hkat taw ai asak prat ni hpe anhte mu. Karai Kasang hpang hkan ai rai yang, asan sha tsun ai mungga gaw, nang hpa byin ai, ban sa ai chyeju, ချမ်းသာသော ဆုကျေးဇူး ရရှိမယ်။ Simsa ai, shari shadang rawng ai, myen hku nga တည်ငြိမ်တယ်၊ ဣန္ဒြေသိက္ခာနဲ့ပြည့်ဝတဲ့ကျေးဇူးကိုရရှိတယ်။ Matu tsun ai, ngai gaw da myit sumnung ai hte, Karai Kasang a nsen gaw da sumnung ai da, myit gyip nga nngai rai nna, nye a kantang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, dai rai yang da, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit ai da, myit masin ban sa ai. Myen hku gaw စိတ်နှလုံးသက်သာခြင်း။ Dai ni anhte Karai Kasang a shaga nsen ngu gaw, sa wa rit, galaw u, ngu ai n re. Chyum laika gaw asan ya tsun ai. Sa mayu ni yawng ngai kaw hpa byin ai, mai sa ai, wa marit. Wa marit, grai sumnung ai nsen e da, dai nsen hpe na na hkan nang ai ni a asak prat hta, kahtet kamawt ngu ai n nga, shuk shanut ai ngu ai n nga, myit asan sha re na sak hkrung lu ai. Hpang jahtum, kaning rai nme law, nye a kantang hpai loi ai hte nye a lit mung tsang nga li ai, ngu mu ai. Dai ni anhte chye na shut ai lam law law nga ai. Dai ni anhte hpai ai kantang hpe, Madu Yesu Hkristu, nang lu hpai na matu ngai htu jaw na, nang lu hpai na matu dai kantang ngai hpai ya na ngu n tsun ai. Dai ni law law anhte dai hku chye na, Madu Yesu tsun ai gaw, nang hpai ai kantang hpe jahkrat kau u, nye na kantang hpai u. Nang hpai ai lit hpe tawn kau u, nye na lit hpai u, tsang ai. Nye a kantang loi nga ai. Loi nga ai. Dai ni anhte Madu Yesu a kantang hpai ngu nna, tinang a asak prat hta grau grau yak wa ai ni, grau grau li dum ai ni, n ji n mu nga ai ni, dai gaw Karai Kasang a kantang n rai na re, nang hpai mayu ai kantang hte rai na re. Karai Kasang hpang hkan ai Karai Kasang a kantang hpai ai rai yang, simsa ai da, Myen mungga gaw tsun, shari shadang rawng ai hte myit dik myit pyaw ai chyeju hte hpring tsup nga ai. Myit dik myit pyaw ai chyeju hte hpring tsup nga ai. Dai majaw, dai ni anhte, Karai Kasang a ga, Karai Kasang a shaga nsen re n re i ngu ai hpe lam law law nga ai kaw na, dai lahkawng hte galoi mung anhte shingdaw yu. Dai lahkawng hte tinang chye na hku n rai taw sai nga yang, masha law law wa n shut ai, nang shut taw sai, ngu hpe anhte asan sha chye na. Chyum laika hpe matut na hti mat wa shaloi, ya Egutu kaw na Karai Kasang Israel myu sha ni hpe taw ga shaka mungdan de woi hkawm ai lam hta, daw lahkawng nga, shawng nnan na hkrun lam gaw, taw Egutu kaw na Sina bum lagaw du hkra woi hkrun lam, ya na hkrun lam gaw Sina bum kaw na taw Hkanan mung de woi hkrun lam rai nga. Ndai hkrun lam lahkawng gaw n bung ai, ya hkawm taw nga ai hkrun lam gaw Hkanan mung hpe shang sha na chyeju hkrun lam rai nga ai. Taw lai wa sai ten, Egutu kaw na pru wa ai gaw mayam prat kaw na lawt ai, shalawt dat ai hkrun lam she re. Ya hkawm taw nga ai hkrun lam gaw, ya Israel myu sha ni Hkanan mung hpe shang sha nna madu tai na ni rai nga. Lai wa sai, Egutu kaw na pru wa ai prat gaw mayam prat she re. Dai majaw, Chyum laika gaw yu ai shaloi, Chyum laika kaw yu ai shaloi, taw Karai Kasang Egutu kaw na Sina bum lagaw du ga, ndai lawt wa ai, mayam prat kaw na lawt wa ai Israela myu sha ni hpe hkan nang ra ai tara hpa n jaw ai. Dai hku woi wa ai she re, Chyum laika kaw hti yu. Hpa majaw, mayam prat naw re majaw, mayam ngu gaw hpa lit la n ta? Kam ai hku nga, kam ai hku tsun, kam ai hku sha, Karai Kasang hpa tara n jaw ai. Rai timung, ya Sina bum lagaw kaw na lagaw bai htawt na ngu ai shaloi, shai mat wa sai. Karai Kasang ya Sina bum lagaw kaw laning mi ram, Israela myu sha ni hpe tara yawng hkum tsup hkra jaw ai, shajin ya ai lam hpe mu lu ai. Shajin ya ai lam hpe mu lu ai. Hpa majaw, mayam n rai sai, chyeju hpe lu la na madu tai na ni rai sai re majaw, kam ai hku sha, kam ai hku tsun, kam ai hku nga, n mai sai. Karai Kasang ra ai hku, Karai Kasang ga hpe, ra ai ga hpe tsun, Karai Kasang myit shangun ai lam hpe myit, Karai Kasang sa shangun ai lam hpe chye sa na matu, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe shajin ya ai, lajang ya ai lam hpe mu lu ai. Maga mi hku na, mayam prat hta anhte si gan ngu ai n ra i? Rai timung, chyeju hpe hkam la lu na shaloi, n hkam la shi yang, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe si gan i, tara hpe hkan nang chye na matu sharin ya ai zawn, dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang chyeju n jaw shi yang, dai chyeju ni hpe manu shadan chye na, myit masin lu hkra, shawng lajang ya ai, shajin ya ai Karai Kasang re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai laning mi jan tup Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw, ngai tsun tsun ai i, bai law i, gaw da ai tara, hkan sa hkan nang ra ai tara, jaw ai ngu gaw, taw, Hkanan mung de shang lu na matu n re. Karai Kasang ga sadi jaw ai mungdan ngu gaw, Israela amyu sha ni hpe jaw da chyalu she re. Ndai tara ni hpe hkan nang yang she lu shang na n re. Rai timung, rai timung, Karai Kasang hpa majaw tara ni hpe jaw ai? Hpa majaw Karai Kasang tara ni hpe jaw ai? Karai Kasang a ga sadi mungdan hte ging dan ai myit masin myit madang lu na matu, Karai Kasang tara ni hpe jaw ai re. Dai majaw, dai myit madang n du ai ni, kadai mung ga sadi mungdan n lu shang ai. Chyum laika gaw anhte mu nga. Chyum laika gaw anhte mu. Dai majaw, dai tara ni hpe jahkrat jaw ai ngu mu, Hkanan mung hpe shang sha lu na hta, Hkanan mung de du wa ai shaloi, Karai Kasang jaw ai lamu ga hpe matut nna zing lu na matu, matut nna gaw gap lu na matu, atsam marai shajat ya ai lam re re. Dai majaw, Chyum laika gaw hti ai shaloi, taw, Hkanan mung kaw na shaning 40 ram hkawm ai Israela ban ni langai mung Karai Kasang jaw da ai Hkanan mung de n lu kabye ai, Yawshu hte Hkaleb hta lai nna, hpa majaw, chyeju hte ging dan ai myit madang n nga ai majaw re, ngu Chyum laika gaw asan sha mu. Dai majaw, dai ni anhte hkye hkrang la ai lam ngu gaw, Karai Kasang kamsham ai ni yawng hpe jaw da chyalu rai nga. Yawng jaw da chyalu rai, rai timung, yawng lu i n lu ai. Hpa majaw, hkye hkrang la ai ngu ai hte ging dan ai myit madang nga ra ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristu a atet ta ngu dai re. Nang hkye hkrang la ai lu sai kam yang, nang kam ai hku asak hkrung u. Dai hkye hkrang la ai lam ngu ai hte ging dan ai myit madang, hkye hkrang la ai lam lu sai ngu ai wa a asak hkrung lam hte i hkan sa hkan nang ra ai sat lawan n nga ai rai yang, nang hkye hkrang la ai lam lu ai ngu na n mai tsun. Dai ni kalang la anhte kam yang yawng hkye hkrang la ai lam lu sai. Karai Kasang jaw da ai she re lu na matu, dai chyeju hte ging dan ai myit madang nga ra ai. Chyum laika gaw, ya Bukawm laika daw kaba 10 hpe hti shaloi hpang jahtum gaw, dai ni anhte bu hkawm ai ni a asak prat hta grai ahkyak ai lam langai hpe mu. Hpang jahtum hku na hpungdim yu, ndai gaw hpa rai i nga, jinghku kaja, jinghku kaja ngu ai lam hpe mu lu. Ndai gaw hpa tsun ai i nga yang, Mawshe gaw da, shi a katsa na kasha, shi a kahkau rai nga ai, Hawba ngu ai shi a kahkau hpe da, ya, shanhte rau hkawm wa na re i, ya, matut na hkawm taw nga ai ahkying da, shi kahkau Hawba ngu ai wa gaw, wa na ngu na she n tsun i? Tsun ai shaloi Mawshe gaw hpa tsun ai i nga, shi kahkau hpe, Nang hkum wa, anhte hte matut na hkan nang rit. Karai Kasang gaw ya anhte hpe woi wa ai ngu gaw, chyeju lamu ga de woi wa ai re. Dai majaw, chyeju lamu ga du ai shaloi, Karai Kasang anhte hpe jaw ai chyeju, anhte nang hpe mung, nang mung du hkam sha na re. Dai majaw, anhte hpe hkum kau da, anhte hte rau hkawm ga, ngu ai shaloi, shi kahkau gaw hpa tsun ai i, ngai n lu hkan sai, nye a buga, nye a baw sang ni nga ai shara de, ngai wa ra ai. Dai hku tsun ai, rai timung, Mawshe zim ai i nga, n zim ai, hpa naw tsun ai i nga, Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Anhte hpe hkum kau da e da, anhte hpe kau da nna hkum wa mat e da, nam maling hkan e anhte kanang kaning rai but nga na gaw nang she chye ndai da. Nam maling hkawm ai ten na, gara hkying kaw yup na, gara hkying kaw rawt na, gara hkying kaw dap jung na ngu gaw nang she chye ai da. Dai majaw, nang she anhte a myi tai na rai nga ai. Shi hkau n kam hkan ai. N kam hkan ai majaw, Mawshe gaw hkum galaw, nang n lawm yang anhte n byin ai. Nang gaw anhte a hkrun lam a myi da, sharawt ya ai lam rai nga, sharawt ya ai lam rai, kahkau wa hkan nang, hkan nang mayu na matu. Dai ga hpe na ai shaloi anhte myit chyu na lam nga. Mawshe gaw Karai Kasang nan sumwi hte lam woi taw nga, gara kaw yup na, gara hku sha na, gara de hkawm na, Mawshe n chye, she chye law. Rai timung, ya Karai Kasang hpe malap nna, shi a kahkau hpe, nang gaw anhte a myi re, ngu na tsun ai gaw, Karai Kasang hpe malap kau ai lam re i? Lam lahkawng hku na chye na ma. Nambat langai, Mawshe gara hku malap na lam n nga ai. Karai Kasang gaw Mawshe gaw mungkan ga ntsa hta, masha ni yawng kaw na sumnung dik htum ai masha re ai. Chyum laika gaw asan hta, Mawshe n malap ai. Hpa majaw shi a kahkau hpe shi hkan nang shut ai, asan hta rai nga. Shi kahkau re, shi hte grai hku hkau ai, i, masha rai na re. Dai majaw shi lu ai chyeju, shi a kahkau Hobab hpe mung lu shangun mayu na rai nga. Jinghku kaja ngu dai re. Dai ni anhte jinghku ga gaw shem mareng ai nga i, na yang hka ai, n pyaw ai. Rai timung, Mawshe, shi kahkau hpe wa na, hkum wa, i, bai sharawt ya, nang gaw anhte a myi re da, nang n nga n byin ai. Hpa majaw? Karai Kasang hpe malap la n rai nga, shi a jinghku jem jem re ai majaw, Mawshe chye ai. Anhte lu ai chyeju nang hpe mung lu shangun mayu na re, nambat langai, nambat lahkawng. Hpa hpe chye na mai ai i? Mawshe hpa majaw n wa shangun ai. Mawshe chye na ai lam langai nga. Hpa rai i? Dai ni Karai Kasang gaw Mawshe shi woi awn taw nga ai shi amyu sha ni Hkanan mung de bu htawt wa ai shaloi, Karai Kasang gaw Mawshe hpe tatut karum na matu, jinghku kaja ngu ai shi a kahkau Hobab hpe lajang da ya ai, ngu hpe, jinghku kaja ngu ai hpe manu chye shadan ai myit rawng ai majaw re, ngu ai hpe anhte chye na mu. Dai majaw, kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta anhte tsun chye, Karai Kasang nga yang rai sai, hpa jinghku mung n ra ai. Atsawm myit yu. Mawshe dai hku n tsun ai. Karai Kasang nga e lam hpe shani shana lam madun taw nga ai, shani sumwi shana wan, hpa tsang n ra ai, hkau e nang wa mayu yang wa u, n tsun ai. Hpa majaw, jinghku wa e, Karai Kasang jaw da ai jinghku kaja ngu ai manu hpe chye shadan ai. Karai Kasang jaw da ai jinghku kaja ngu ai hpe Mawshe atsawm sha chye na ai lam re. Dai hte maren sha re, Hobab maga na, kahkau maga na myit chyu yang mung, shi kahkau rai nga ai Mawshe gaw, chyeju kaja ai lam de woi wa na matu, shi hpang shaga ai lam rai nga ai, rai timung, Hobab madat ai i? Chyum laika kaw yu ai shaloi, wa na, wa mat na re, kalang kalang, kalang kalang, tsawra ai nu wa ni, anhte makau kaw jaw da ai, anhte hpe karum shingtau na, Karai Kasang lajang da ya ai jinghku kaja ni hpe anhte malap mali chye, jinghku kaja ni a manu hpe anhte malap chye, ndai jinghku kaja ni nga nga ai, ngu ai hpe anhte masat, masat masa galaw na matu, anhte malap chye nga ai, ngu hpe Chyum laika hku na, dai ni anhte dum ra ai. Hpa majaw, ngai galoi mung tsun tsun ai, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe, shinggyim masha ni hte seng ai amu galaw yang, shinggyim masha n lawm ting yawng lu galaw ai, rai timung, shinggyim masha n lawm ai sha hpa mung n galaw ai. Dai hpe anhte atsawm sha chye na ra. Ya Chyum laika kaw yu shaloi, Karai Kasang shi hkrai shi sanghpaw gap nna masha hpe she mai hkye la law. Galaw n galaw rai timung, Noa hpe shangun nna sanghpaw gap ai. Karai Kasang Isak hpe shi nan chyeju mai jaw ai, rai timung, n galaw ai. Abraham hpe lang nna chyeju jaw shangun ai. Israel myu sha ni hpe shi mai woi shalawt ai, shalawt ai i, Mawshe ngu ai masha hpe lang na she woi shalawt ai. Dai hte maren sha rai nga ai. Gawlia hpe dang na matu masha ngu ai David hpe lang ai. Dai hku sha dai, dai ni anhte shinggyim masha ni hpe hkye la na matu mung, Madu Yesu ngu ai shi a kashang shingtai hpe masha hku na shi yu dat na masha hpe hkye la. Asan sha rai. Kabu gara shiga tsun na matu, Karai Kasang shi a n-gun atsam hte yawng mungkan ting n-gun kabu gara shiga n mai tsun ai, she lu tsun law, rai timung, kabu gara shiga tsun na matu sape shi lahkawng hpe lata la ai. Tsun yu ga gaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, dai ni mungkan ga ntsa anhte asak hkrung ai aten hta, ngai sha, i, kadai n ra ai, ngai hte Karai Kasang rai yang rai sai. Karai Kasang dai ni anhte hpe hpan da ai, dai hku yaw shada lam n re. Dai majaw hpan ai kaw na masha langai n hpan ai, rau lu nga na matu num hte la hpan ai da, law law chyam bra wa na matu rai nga. Dai majaw dai ni anhte asak hkrung ai shaloi, anhte dum ra ai gaw, Mawshe zawn re, anhte makau grup yin gaw Karai Kasang anhte a matu jaw da ai anhte a jinghku kaja ni hpe anhte manu shadan chye ra, jinghku kaja ni hpe anhte masat masa galaw chye ra ai. Dai jinghku ni a chyeju hpe n mai malap ai. Chyum laika gaw asan ja tsun ai i, nang htingbu wa hpe n tsawra ai sha Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw, masuk ai lam re. Dai rai nga. Dai sha re, Karai Kasang jaw da ai na a kaja ai htingbu wa a chyeju hpe n chye na ai sha, Karai Kasang a manu dan ai chyeju hpe mung nang chye na lam, chye na na lam n nga ai. Chyum laika gaw dai sha re. Dai majaw Hpaji Ningli laika daw kaba 4 kaw ga i, masha gaw langai hta lahkawng ngu grau kaja ai. Yup yang mung grau lum ai, galaw ai bungli mung grau na hpa byin ai, awng dang ai. Langai nga yang kataw mat yang, pawn na masha n nga ai majaw, sum sai da, lahkawng nga yang mung, lahkawng nga yang gaw pawn na masha nga ai re majaw, bai lu rawt ai. Daw ga shaka dingsa de du wa shaloi mung, 1 Htesaloni daw kaba 5 kaji 10 gaw, shada da shadum jahprang nna, anhte shada da, masha shada da, shadaw shangang ra ai. Ga shakawp laika hta mung i, hpri hpe hpri hte shadai lu ai zawn, i, masha shada da kanawn mazum ai kaw na, anhte a myit ni zet let wa na matu chyeju hpe lu la ai, lu la ai. Dai ni anhte asak hkrung ai ngu gaw, mungkan ga kaw na asak hkrung ai kata kaw na taw shinggan, masha a shingwang shinggan de asak hkrung na matu n rai nga. Karai Kasang yaw shada ai gaw, mungkan a nhtoi, mungkan a sakse nga re majaw, mungkan ga kata de asak hkrung na ahkyak ai. Asak hkrung taw nga ai ahkying ten hta mayat tsun ai hte maren, Karai Kasang anhte makau kaw jaw da ya ai, anhte a manaw manang ni a chyeju hpe manu shadan chye ai ni tai ra ai. Hpungdim hku na dai ni anhte nawku hpung masha ni yawng bu hkawm ai chyu re, Israel myu sha ni bu hkawm ai lam rai nga. Anhte hkrun lam langai hpe rau hkawm ai pandung langai sha nga. Dai majaw mayat tsun sai, nambat lam masum hpe anhte galoi mung dum ra. Nambat langai gaw, Karai Kasang anhte a matu lajang da ya ai, anhte a htingbu kaja ni hpe manu shadan chye ra ai, hkungga lara chye ra ai. Nambat lahkawng, anhte chyeju hkrun lam ngu gaw, hkam sha lam hte hkawm ai hkrun lam n re, hkam la ai lam hte hkawm ai hkrun lam rai ra ai. Hkrun lam hkawm ai shaloi, hkrun lam hkawm ai shaloi, tinang hkawm mayu ai hku, tinang chye ai hku hkawm ai ngu hta, Karai Kasang lam madun ai, Karai Kasang a nsen madat nna hkawm ra ai chyeju hkrun lam re. Dai majaw tsawra ai nu wa ni, kalang bai shadum yu ai. Dai ni anhte hkrun lam hkawm ai ngu ai hta, lam ngu ai shut mat yang, bai nhtang na jaw ai de mai hkawm ai. Rai timung, makam ngu ai shut sai kaw na gaw, Israela amyu sha ni zawn Hkanan mung hpe lu ai rai timung, n lu shang ai sha Yawdan hka a ndai hkran hte ngam ta ai masha chye tai wa ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang chyeju anhte lata kaw bang da chyalu re, makam n shut na ahkyak ai, ngam ta ai masha n byin na ahkyak nga ai, ngu na dai ram mi hte yawng hpe n-gun jaw mayu hku re ngu, grai chyeju kaba sai. သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်နဲ့အတူ နှုတ်ကပတ်တော် ဖွင့်ပြပေးသော ဆရာကြီးအား ဆက်လက်ပြီး ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါစေလို့။ ယခုအချိန်မှာ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်းအချိန်ကို ရုပ်သိမ်း